14 number Korkanthi constituency kaparlo Langlokso Nihanglangso along KCS General Conference Langlokso ahavar amei kechengsi chongmeipi pedepon. Paiphai niphai 27 arni abangke klem barim ameiphu konchunbang lapen member kedo-an atum arpu chelarsi akimi arpu pekponlo. Non nangkeleji asengkan ZKYF along sitame akimi arpu kangvaipon pen keklemponji ameiphu lake akehai Joysing Rongpi lapen konchunbang akehai Harmon Engleng atum aphansi arpu pekponlo. Lapen member atum abangke bang 32 lapen office bearer atum bang 10 atum aphan ingvaiponsi non kevangji asengkan klempon pameji aphan Paipai niphai 28 arni rat kepachini pen rat athengno seme dengponlo. Laso along kachetongdun alohi manpeng pen Korkanthi Mondol President akehai Doloi Ingti sitame chetongdunsi mei ardi pidun. Langlokso pen Kanto Hanse report, News 18 Diphu. Pini labangso amei along ilitum jutang havar amei pen dengponlo lapen ilitum akimi abangphu aphi anta patuve ilitum jongponlaplo. Lasi non abangke ilitum kachinghon nei ilitum la song alama. Chandra Teron, Chandra Teron Diphu Timung, Chandra Teron, nangli sitame pu dais along kepachiniji aphansi apor pilo. Choro. Lalo he, nelitum kometan bithan ponlo. La ade kedamtang nelitum duk kesung abangke nelitum dolo, tame duk kesung angbong tame nelitum pu rat chari asong punon ba dak 14 nong Korkanthi constituency ba Langlokso havar amei parlo kethe keding pen thek muchot ri muchot pen kadokave nelitum cherap chetu pensi pu kesung keboi do-an sitame nelitum pachun ponbomlo. Lasi kevangjilang sitame non kedamtang ko-an ma kacherap kachetu. Kevangjilang non akimi committee atum along sitame la-an sose cherap chetudun abangke dovek nangji pusi neli ahin pen abarim ameiphu, Langlokso havar amei ameiphu ahisap pensi neli choningri ponlo. Lapente la RC mate, kopilo, Registration Committee kesengji. Raju Tisso alangli kaprek amei dokok amatsi alangli apor kita, lasi nangphan dak kadokave jutang apharman keklem kedam along dording pukre lapen kesung keboi sami langdun nangji pu ateng pachiniji abang. Laso dak aningkanvang sitame la itum Karbi jutang apharman itum team Karbi Anglong abang penang adi pi ilitum theklo. Lasi non dak pusitame Langlokso ajun along pusitame kedamtang apor pen lang pulotangte dak penang arje chepharlo phit ason an ilitum theklonglo. Dak abangke contributor abangke ilitum dak local MLA pen chenglo lapen local MAC pen chenglo lapen ilitum CEM along ilitum kadokave cherap chetu pensi lahei asap abang klem ponlo. Lasi ilitum kadokave ladak Korkanthi hoi pen la team Karbi Anglong pusitame akero pon.